Rāzangda khalei Ukhrul Deputy Commissioner, Soringla Kengoo IAS, kala APM MDC Nimeiwui MCS, kala ithumwui khararnao leina pamda khalei, chieina Are Haorei pamda khalei, chieina Aphe Nao, Khangatei Nao pamda khalei, kala press media wui chonamra chieina shinai. Athang Ojā Franklin hi maram hāngserhai lei. Ukhrul town li, Ukhrul headquarter matailāk eina thingkashi kava selection sākahaina. Khrul tara machungna. Chieina out of 1000 li, ishina lamination sāi hāngkahai shina. Chieina aja aja yao se chieina kha, hi khamalei mi kharā ti yao, makharā ti se kha February li kāluira, chili yaomiluira, khangatei ti chila February li yaoserhai sāra. Taida khalei sāchiko se kaji. Hiwui arui Prime Minister Health Card hi, khikha, lupā lakh thangai tangda hospital khayang eina sāmi chili, shimkhurli kazā thālei kachang. Chieina hili barcode lei kachang, hili barcode. Chili ithumwui mobile eina ang kavāda ithumwui detail rāshokda, nishiwui shim address, mobile number, hi rāshokserra, hi barcode hili na. Then hospital li kavā chi sāmi chitheiakha, hospital li barcode hi mobile eina kavāda, niwui detail rāshokserra. Kala shimkhurli kazā leiakha, up to lupā 5 lakh eina claim eina ngahānmi kajina. Ithumwui, ishinawui, iramnaobing kala 44 AC wui kazāt hāngkahai kachot hāngkhavai maningmana. Iwui Lamphel quarter li thangkachida kharā hi mi mati phangā kali kazāt hāngkahai. Athum health card masingmada, ina kayākha chonra, thingthum thingphangā i miserra, khalem kachungkha leilākmana. Thangkachida iwui staff kazāt kayāli, thingphangā, thingthāda phangā, thangkachida zatda. Kachāng akhali, kazāt phangāli khangachon hi, marakhali 15 lakh khavai, kachāng akhamang. Iwui tolop lakh 2 tangkhai, iwui pension na lakh 1 tangkhai, iwui income lakh 4 mangda, kazatva lakh 4 lang china, kachāng kachida. Chili thāda CM wui health card la lakh 5 mida lei, claim eina. Prime Minister la lakh 5 claim eina mida lei. Hi khuilaga thāda ili chāmda da ila ngakachina. Chieina ithumna hi ngasamroklaga, kashap eina tangda health card hi mipai sāra. Rida iwui election atamlila, ara Moreh, Yukhanang, Mayokpung, Tushar, kathā, khut shini shada mihaoda health card hi. Chiwui thili ara Indo-Myanmar border khalei, Khayang, Khayang Phungtha, Roni, Rongshak, Samphung, ina chili mi chukok jidala, health card sāmipai. Laga athumva iwui constituency pamsāla Kamjongli sāvāngai. Communication gap lei kachang. Laga sir 1 lakh zanghai da rāhāngda. Da khu chi yangchieina ishiwuiva, khu mati phangā mang zangsā. Khu thumrā shi kajiva, mako shi kajiva. Kamjong, Phungyar constituency sāserra kaji. Chieina iva ai iwui khu mang mi da kasāda kaji. Chieina athum chi maringphāla, gari hire sāhaina, vāpi kasangwui, kachāng akha zathaiwui, ina lupā thingkhang phangā mihaowa, hi card kasem chi. Kaja athumva lakh akha kāna hai zang kajihaowa. Chieina katai chiva Leishon hokhuilu, khu kachungkha chi Kamjongda. Athumva Ukhrul 44 constituency, 43 Phungyar constituency mathei kajida athumva. Chieina ina kachihok sāhaoda athum khu katongli vāngai. Chieina arui hi Ukhrulli thingkha kāna kasāmira.